Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Hari ini Bunda akan kembali berbagi manfaat dari salah satu daun herbal yang sering kita gunakan untuk bumbu masakan. Ini adalah daun jeruk purut. Selain memiliki aroma yang khas dan wangi, daun jeruk purut mempunyai segudang khasiat. Berikut ini adalah beberapa manfaat daun jeruk purut untuk kesehatan. 1. Menghilangkan bau mulut. 2. Mengobati sariawan. Caranya, ambil 1 lembar daun jeruk purut, kemudian cuci hingga bersih. Selanjutnya bisa Anda kunyah-kunyah untuk menghilangkan bau mulut dan mengobati sariawan. Yang ketiga, menghilangkan ketombe. Kemudian yang keempat, untuk melebatkan rambut. Dan yang kelima, dapat membasmi kutu rambut. Untuk menghilangkan ketombe, melebatkan rambut, dan membasmi kutu rambut, Anda bisa mengambil 4 lembar daun jeruk purut, kemudian dihaluskan, bisa diparut atau ditumbuk. Selanjutnya, tambahkan perasan air jeruk purut atau jeruk nipis. Selanjutnya, Anda bisa gosok-gosokkan di kulit kepala. Diamkan selama 30 menit sebelum dibilas. Dan yang keenam adalah dapat mengatasi batuk. Caranya, Anda bisa mengambil 3 lembar daun jeruk purut, kemudian cuci hingga bersih dan iris tipis-tipis. Setelah diiris tipis-tipis, kemudian daun jeruk purut tersebut bisa Anda seduh dengan air hangat, kemudian ditambahkan madu. Anda bisa meminumnya 2 kali sehari untuk mengatasi batuk. Itulah 6 manfaat daun jeruk purut yang sangat luar biasa untuk kesehatan. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.